Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Karbi Unemployed Youth Association mate thihek pen kuya asong atum pen awareness asai kedengpon. Sangti keponbom ahem konglong, plastic green net kaharlup ledet ajok bike, scooty, cycle lapen hithi kedun atum aphan kesung thekpon longsi kedamtang arni niphai 24 arni kangsam porphai 3 ra chitim apor malom pen National Highway 39 Hanjanglangso along Bokajan District Kuya Amaiphu Prakash Teron, Kongchunbang Biren Tisso atum pen japon linsi kuya asong pen sangti keponbom ahem konglong aphan an plastic lapen green net kepaharlup asai kedengpon. আজি এই আমাৰ বোকাজান এলে আমাৰ এই হৰিহজান ঠাইডোখৰত আমি আমাৰ KUYA, Karbi unemployed youth এছ'চিয়েশ্যনৰ ফালৰ পৰা আমি আমাৰ এই বালি বা এই চেণ্ড গোটেইখিনি মানে অপেন কেৰিং মানে গৈ থাকে। সেইকাৰণে আমি আমাৰ ফালৰ পৰা আমি আজি মানে এৱাৰনেছ ৰাখিছোঁ যে এই বালিখিনি গাড়ী যাতে আগৰ দিনত যাতে এই মানে অপেন মানে টাৰ্পলিন লগাই যাতে যায় বুলি আমি আজি এই আমাৰ জাননী দিয়া হৈছে যে মহৰ বা এই আমাৰ ইউনিয়ন বা ড্ৰাইভাৰ গোটেইখিনিক আমি আজি জাননী দিয়া হৈছে যে আগন্তুক দিনত বা যাতে অপেন কেৰিং হৈ নাযায়, সেইকাৰণে আমাৰ এই KUYA ফালৰ পৰা আমি আগজাননী দিয়া হৈছে। Ara choro parpiklo, media korte bitum aphan sitame dak anajo kangting sitame dak Surihajan mate Hanjanglangso along atum dak nangke-visit dun apot choro parpiklo. Lasi nelitum kuja, thihek pen kuja, Karbi Unemployed Youth Association kuja ahin pen nelitum choningri ke laso lo je sangti kepon open mate atum kholom khola thuong chot amat nelitum kuja ahin pen kachoningri padolo je mohor pen danglok, union pen danglok, nelitum choningri padolo je nanglitum la truck aso puno na kethe puno as dumper puno sitame nanglitum la tirpal mate green net nanglitum harlup pensi pon asonte me parpikji pusi nelitum kuja ahin pen choningri parlo. Lasi ako pachini thuli thorlo jate jen nanglitum Bolero pickup punon, dumper punon, ba soi chaka truck punon sitame nanglitum open pen lapu khuli bak pen keponpedetji aphansi nelitum choningrilo, green net lapen tirpal abang harlup ponsi pon asonte me parji pusi nelitum kuja ahin pen choningri padopiklo. Besi bhag ke la mohor pen la union aphan alanglitum pachinidun ra, la truck tin agari tin aphan than pachinidun ra, nanglitum tirpal mate green net harlup ponle nanglitum damnoi, ajo non or anarlo non pusi nelitum choningrilo. Lasi neli amthe la-ansi pajirkolo, kardom. Oke, nanglitum ahin pen la, jasemet load gari abang la paver block atovar along kedam laso kota nanglitum pilo puji ke? Nelitum ke puji ke la load gari pen paver block along kedamlo pute lake laso hala TP challan ko-an CM ma laso kepon laso alamsi labang ke dhuripo, overload lo pute laso abang ponpedet si meji. Athe hala paver block atovar abang ke isi load capacity do. Laso atovar abang dan overload lo pute laso chingther aji, ba inghang aji, chingprun aji, chikhuli aji. Lasi la paver block kedam atovar along sitame overload kedam aphansi choningrilo. Anke la, jasemet la sangti kesam gari atum abang la National Highway along, ore tovar akrong along kesang pen la nang kacharchi pen tovar angno-i angring keban ta nanglitum pen pilo puji ke? Lake nelitum choningrilo jon la latum isi hala mohor mate union atum hadak kekhang do, lasi laso kekhang along pen than pachini nangpo je nangtum tovar along jate jen sang thabi, sang sitame nangtum indicator light ason pira lale padamnon pute nangtum dore di, athe tovar la National Highway 39 along ke gari ghora kachela do, lasi nangtum pasangji ba pine langloji pu sitame nangtum indicator light abang pinai pusi nelitum pachinilo. Bura So Ingti arong along Phu Longsang Mukrang aphan karcho. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Thangthang niphai 26 arni pen pangcheng ponsi Bura So Ingti arong along nithom apharman Phu Longsang Mukrang aphan karcho mate Sri Sri Shivaratri Mela kepedo pon. Lasonsi bangso along aningve lun kanamalin mate jothom apharman dance competition sitame pedo ponsi kejutsi angdung kiti aningve lunsepo lunsepi atum aphan chopha pon pedo. Lapen bangso katalon pon kedamtang ningkan 56 aphrang ke Hidi alongsi katalon pon. Bonsitame pining ke lakha 15 Mahamaya constituency EM Lunsing Teron nangkerapdun open stage nangpi pen alir alon pen talon ponlonglo lapen EM Lunsing Teron aphan sitame suri suri akachoro pajir ponlo puta pachinipo. Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang ke pini kaningje ison penap keklem pon ison pusi pherangke athengno kaningje pon. Sonsi Karbi Anglong Diphu ahempi along pini Bhomti arni Karbi tangte Karbi pu athepi en ponsi PGR lapen VGR alongle aputhak tharlevek nangji pusi erset prungset pen kachesong asai kedeng pon. Bangso kachesong pon along KSYC asong pen kaningje pon ke kachobai sarpo ketheknei ke Tuliram Ronghang henlo lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang ke pini kaningje ison penap keklem pon ke ison pusi KSYC pen lamthe jong pon. Lasi non KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aning kehang aling le keklem nangji kali pusi lamthe arbok pon. Lasi nahok pen non PGR VGR alongle tharle serak non pusi kachesong pon ahut lamthe ningje. Lapen thu kaningje pon ke Doctor Tuliram Ronghang CEM bang aphan longle pithekthe pu kaningje pon ke Meghalaya aphan longle kipidet kopilo pusi KSYC asong pen karju pedo pon. Kichu paisa nai ke, Tuliram Ronghang. Aning kumani nino, Tuliram Ronghang, aning hang ni iken. Kali lake Tuliram Ronghang kaningje ison keklem ison lake. Kadokave Karbi Anglong arat chinilo. Lake pina ke kaprek ningje po keklem kaprek. Karbi Anglong along le ningje pipe pulo bang hume ke. Amat chipi ke jelo lang. Lasi nelitum pini dapat kachesong amei lo pujang. Non iphrang ke nangji arni ke Karbi Anglong atok ano mangprong mangprong. Kachesong ti dukji. Lasi nelitum kachini. Lasi dapat nelitum pudang lo je. Kachesong abang ke non an sose. Kachesong ahir pangtang thuji nelitum. Tuliram Ronghang kachari asukar si. Angtan men nangchongvit pajit bom lang. Karbi apharman nangchap chebom lang te. Itum la-an sose song tang, la-an sose song si itum chingrum thuji. Lasi itum chinilo kadokave ta. Tuliram Ronghang kachari sorkar aphan. Karbi Anglong atok atok isi ujang atok ke. PGR, VGR alongle angtan men nangchongvit aphan. Tharle nai, kopi ta kaparli. Labangso Tuliram Ronghang kachari sorkar, Karbi amena. Ao Karbi aphansi. PGR la, jilang sume kaplungji pu abang ke mantuji dan. Laton plung ini plung name, setapi PGR, VGR along kedo atum aphan, latum plung paplang. Tuliram Ronghang kaningje kong ke. Karbi Anglong alongle ichat apa kono. Karbi atum chingrum kep pen kachesong. PGR pu aphuthak nanglitum kopilo. Kali lake Tuliram Ronghang kaningje ison keklem ison lake. Kadokave Karbi Anglong arat chinilo. Lake pina ke kaprek ningje po keklem kaprek. Karbi Anglong alongle ningje pipe pulo bang hume ke lake election pakai mlok ya. Lake Tuliram Ronghang henlo nelitum pulo ke dak ta. Tuliram Ronghang henlo Karbi Anglong ketheknei achubai sarpo lo. Lang tangku thai lo. Lake manghu, manghu ta, manghu ini tele kaprek lo ta. Karbi Anglong along kechubai sarpo thenei ke Tuliram Ronghang. Rat atum kipu Tuliram Ronghang ke poho pensi longle chojordet po. Aphuthak nanglitum chedon ni ma. Kopi ha? Tuliram Ronghang ke poho pensi longle chojordet po aphuthak. Poho pa kali Tuliram Ronghang ni hangli klem longle ladak ke. Apa property kali matir ke. Karbi Anglong lake Karbi akhei do property lake. Aning kumani nino Tuliram Ronghang lo madu. Aning hangli klem longle kami kali. Lai kroikre madu ne Karbi ra. Itum bola mali. Karbi Anglong arat si kroikre. PGR, VGR along lake ningkan isi plengdet eviction. Bonta me jilang. Kali lasi pulo ke. Tuliram Ronghang kaparli lake. Kaparli namuni. Keklem ison, keklem ison, keklem ison, lasi itum ke pulo ke. Tuliram Ronghang ke masih. Aning hangli keklem thap klem bru ison. Vothatlangso KSA branch atum pen patirpi ponsi ingdeng 77 karlitang Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimodun. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso tovar krongphli kachetok along KSA Vothatlangso branch atum pen patirpi ponsi ingdeng 77 karlitang Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo milur kekaidun. Sonsi labangso kachikimo ajai mek along Vothatlangso KSA branch amaiphu Bronson Hanse lapen kongchunbang Humson Engleng atum ahin pen jalinsi ke-ongdung Vothatlangso KSA branch along klemdam rapet akorte ingjir atum pen chenglok Vothatlangso arat atum setame chetongdunsi ingsamjin pen Ru Semson Sing Ingti kachikimo milur kaipon pen pachunpon. Lapen Vothatlangso akulat do-an atum setame milur pekaiponlo. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Ahithi along, main chariali along, nelitum dak Vothatlangso KSA Branch Committee pen patirpi ponsi itum kachinghon nei, itum Father of the Karbi Anglong, Father of Karbi Anglong, mate Karbi Anglong Nationalism pusi laphan pudamlo itum Ru Semsonsing Ingti, alangli karlidet pen pini kachekimo asai atum pini dengponlong. Lasi ahoklo pini anke ha kecheng pen aningkan vang ason thakthaksi lapu chekimo bom vangbom, chekimo bom vangbomsi pining anke 77 death anniversary an nangkelelo. Lasi laso along itum Vothatlangso Branch Committee pen patirpi pon pen ladak ako, dak Vothatlangso ahithi along kachetong atum an pen, latum ta nangchetongdun pen itum chekimo asai abang deng-etlo lapen candle lighting pusitame padoponlo lalo. Lasi neli pudai abangke itum Ru Semsonsing Ingti alangli, alang dotik ahut kha son, dotik ahut alangli inut thekser abang, reser abang, alangli lasi Karbi Anglong pen West Karbi Anglong aphan ta Hemprek nangvanpilo. Lasi alangli kethek ason thakthak, kere ason thakthak, alang kethek aning, kere aning ason thakthaksi ilitum so Karbi arat do-an aphan ta alang ahirjume pen alang ason anuttin aphan a-Karbi along ta padopet nang. Padopet pathekpet nang pusi neli hirjume changponlo. Lasi